Isifundo sanamhlanje sisifumana kuMateyu 7 verses 13 and 14. Apho ilizwi lithi ngenani ngesango elimxinwa, ngokuba elibanzi isango liphangalele nendlela ikusa entshabalalweni. Baninzi ke abangena ngalo. Ngokuba elimxinwa isango icuthene nendlela ikusa ebomini, bambalwa ke abalifumanayo. Molweni, igama lam ndimthinjiwe. Sifumana impendulo namhlanje kweli lizwi. Kwimibuzo yethu esithanda ukuyibuza sisithi xa ngoku singabantwana bakaYesu, kutheni sinengxaki ezingakanje? Namhlanje siyaxelelwa nguYesu ukuthi masingene sonke, uyasiyalela. Akasibuza, akasikhethisi namhlanje. Uthi masingene ngesango elimxinwa ngoba linengxaki, alilulanga, kunzima, akululanga kulo. Kodwa sizawufumana ubomi kuye ngoba uYesu ububomi, uyindlela, uyinyaniso. Xa sifuna yena sihamba naye, masihambe kwindlela emxinwa. Singathi xa sawuba nengxaki sithi hayi uphi uYesu kutheni angasincedisi. Funeka sithi singajongi ngasemva, sijonge phambili, sihlalele loo nto kanye nethi sibe nengxaki. Kodwa phaya kwelaa cala elibanzi, kwelaa sango lecala elibanzi, kulula, abantu abaninzi bafumaneka phaya. Namhlanje uYesu uyabacela nabo, uyababiza ukuthi mabazongena kwisango elimxinwa. Eli lizwi libiza wonke umuntu ukuthi masize kuye uYesu, singajikiswa zingxaki. Iingxaki mazisihlalise kuYesu, sijonge phambili ngoba nguye uncedo wethu. Enkosi kakhulu. Sherani, layikani, nikhomenti. Ndinithanda kakhulu.